Mõnikord öeldakse, et hakkab looma. See tähendab siis, et tekib uusi lahendusi, uusi ideid, asjad hakkavad liikuma. Kas see ongi inspiratsioon? Tead, ma arvan, et osaliselt kindlasti, kuid mulle tundub, et hakkab looma on rohkem seotud selgusega, selguse ilmnemisega. Ehk mingisugused asjad hakkavad selguma. Selgumine tähendab omakorda arusaamist. Aha, ma saan aru, see on nii, see käib nii, need teevad seal toda, mina teen seda. Okei, mul hakkab see pilt nagu selguma. See on teadmine. Ja nüüd, kui ma hakkan vaatama teist poolt, kuhu me nagu edasi läheme või mida me peaksime tegema, siis siin hakkab tööle intuitsioon. Ehk ma tean, et mul on vaja selles suunas minna, tema peaks minema selles suunas, tema peaks tegema seda. Ma tean intuitiivselt, et kuhu see läheb. Ja siin hakkab tööle uuesti siis mitte intuitsioon, vaid inspiratsioon. Inspiratsioon ütleb, et vot selliste tegevustega me võime jõuda vot sinna. See on inspiratsioon. Kuidas ma selle inspiratsiooni siis ära tunnen? No aga niimoodi tunnedki, et kui sul hakkab, nagu öeldakse, mõte hakkab jooksma, mis see ei ole mõte tavaliselt, mis jooksma hakkab. Kuigi see on võib-olla pildiline, see on tegelikult inspiratsioon, mis hakkab looma sellist nägemust või sellist nagu arusaamist, et kuhu me välja jõuame. See ongi see osa. Ja nad on kõik niimoodi, need kolm osa, arusaamine, intuitsioon, inspiratsioon, nad on kõik niimoodi nagu hästi sujuvalt nagu üle minevad teine teisele. Ja kui seda spetsiaalselt ei teadvusta endale, nüüd hakkas näiteks inspiratsioon tööle, et siis ei panegi üldse vahese tähele. Kuigi iseenesest on need täiesti erinevad protsessid. Aga see on selline detailide teema kõik, kuid teades neid detaile saab ju neid protsesse mitte ainult juhtida paremini, vaid ka paremini ise aktiveerida, ise käivitada need protsessid.